Мен тек Кайырхандын көзүнчө сөйлөйм. Эгер Алдияр каласа, бұл жаққа қыс көп келеді. Шыбын шіркей семіріп құтырып кетеді. Құстар алдымен сол шыбын шіркейді жеп тауысады да, содан соң мұнда қонақ болғандар алғашқы күндері улап, шулап, жылап егіреп су сұрайды. Су мүні мұнда тұр. Ал бұлардың не кінәсі бар деп сұрамайсың ба, Үнжу хан? Бәне айт, не кінәсі бар? Мана шал құранның тәсірін жатқа біледі, бірақ қырсығына, теріс сөйлейді. Ал мінекеуі Алдияр ханға өтірік айтқан, біреуі Қыпшақ, тура сен сияқты. Айтқан өтіріктері де бірдей. Қайыр хан осында болып па? Әр нәрсе өз уақыты, өз уақыты. Hey! Маған түрін көруге тиім салған жоқ. Мен мұнда қонақпын ғой. Енді мына көбедек суды ішіп тауысып, түбіндегі дулған алып Есіңді жи. Ол Алдияр сөзіңнен әлі күдік ала қойған жоқ. Бағыңды сынап көр Қыпшақ, бәлкім сені Құдай еліңді аман алып қал деп жаратқа шығар. Егер жаның қиналса, жеңіл өлуіңе көмектесем. Бәріміз Алланың қолында, тосын екеніміз есімде болсын шырақ. Дұрыс айтасың, уәкіл. Бірақ тозаң да әртүрлі болады. Тарлағанның боғынан, тастың құмынан да. Бұған қолымнан келер көмек шамалы. Бұның қолынан ондай да келмейді. Ақмақ басым өзім келіп нем бар еді? Мыналар да өздері келген. Анау алжыған шалдан басқасы. Ой, мойыз! Ой, мойыз не істедің сен? Ой, Күртіс хан!
Tıkan kere! Tıkan! Korspo bağırım! Hayır odan eken de bilmeyim mi? Әңгімеде тақсыр Қайырхан болсын. Дала шаңдатқан маңғұлдар. Оқшанатын орманы жоқ. Ондай тасататын зеңбіректі бөрініден қалай жасаған? Иә, тақсыр. Оқшанатын орманы жоқ. Садақтың ұшы қылыштың күшімен маңғұлдар өзінде жоқты өзгеден алады. Сүретінде анықтап жасап алдым. Білсе, омыртқам түзеледі. Қалай жасайтынын білемін. Мұны маңғолдар емес шығыста Қытай жұрты өз қорғандарын бұзу үшін ойлап тапқан. Шебердің жасаған зеңбірегі тасты ата алмаса, тастың орнына өзін салады. Егер біреуі қашатын болса, оның басын алады. Ал оны қашатын болса, жүзінің басын алады. Сен қыпшақ, маңғолдарда жүз басы болмап бедің. Мың басы болғамын. Мың басы. Бірақ қол астымда Қытайлар, меркіт сарбазары, басқа да халықтардан көп әскер болды. Тіпті мұсылмандар да бар еді. Анжухан, маңғолдармен маңғолша, Қытайлармен қытайша, бізбен иманды мұсылмандарша сөйлеседі. Қытай келді. Шыңғысхан бір елге жорыққа аттанбақ болса, алдымен оған сауда керуенін жібереді. Келген соң керуен басылар төте бағыт ұсақтастармен желімдеп береді. Сондықтан оның әскері жылжығанда жұлдыздай ағады. Ондай керуен басылар сенің қалаңда да толып жүр. Табылан сүйреті салынған, алтыннан құйылған белгілері бар қолдарында. Әне, анауға бұлан сияқты. Ондай саудагерлер кезіксе, кез келген маңғол қағанның өзін ертіп апарады. Мен бұны білем. Талай бұрын. Мынау Қытай. Ана алдыңдағы сызығыңның мәнісін осыған Қытай шалап түсіндірші. Қане бол. Ю, Шауан, Жүндүй, Ляуан, Жай, Ибер, Иван, Жай, Лен, Ибер, Сен, Жан, Хау, Шауан, Үртүр, Жүсін, Жүнган, Лачан, Дүй, Үші, Бенсан, Лен, Вай, Сен, Жан, Ляу, Ши. Бұл ұлал дияр, бұл кісінің қай тілде сөйлейтінін түсінбедім. Еліміздегі 40-тан астам тілді білуші едім. Мүмкін бұл кісі тау халықтарынша сөйлеген болар, ә? Ей, Қытай! Есіңді жи! Қараңғада сенің халқыңның ұлты бауырын қуырдақ тұрып жатыр. Туған жеріңде маңғолдың иттеріне дейін еркін жортып жүр. Бір ауыз сөзін білмейді. Қытай түменін қалай басқарған? Қыпшақтың Бағдатқа барғысы келмегені аз болды ма? Бүкіл әлем мына менің қолымда тұрғанда анау Сарықұла қағаның қапталыма да келмейді. Сен онында не үшін келгеніңді айт. Айтайын, тақсыр. Қағанатың тұяғының астында, алдымен менің жерім қалайын деп тұрған сан келдім. Санталма, өтірік. Оны кім үйретті? Менің шешем бе? Әлде ұлым жәлелейдің бе? Айт кәне! Айт деймін, қатар сыпай! Айт! Айт деймін! Айт! Көңілді мұнараға асылып көзіге көк шымын емелігінде бәрінде айтасың. Айтпасаң, білмейді екенде ойлама, бәрінде білем. Шатастырмай, жақсылықпен жасырғаныңның бәрін айт. Ал дияр тақсыр, көрген білгенімді түгел айттым. Қолға түскендердің омыртқасын обырат. Жоқ тәкен! Әміршілердің бетіне күміс ертіп құят. Туған аналарын иттей қымызлатып, қағанның босағасына шынжырлап қояды. Сапқан жансыз! Жеген сүйек саяғын лақтырып береді. Кім жібергенін айт! Бәрінде айттым, бәрінде.
Бұл адастыру маған құрылған қақпан. Қайыр ханның көкейін тескен бейлік атқа жүрі үшін Бағдат пен Астықтың антасуы да тимал. Маған үрей тоғызып өзіне иліктіріп алмақ. Үштің кейін қайтып келем. Оған дейін ойланып бәрін айтатын болады. Мен үндемей тыңдайым. Егер айтқаның рас болса, бір алланың өзі кешесін. Дүниені қусырып келе жатқан дүлей бораннан ұшып түскен бір тозаңсың. Екенімді қайдан білдің, күнәхар? Хан менің күнәхар екенімді сен қайдан білдің? Бәлкім алдыңда тұрған құдай шығар. Көзің жұмылған жоқ сен, ағып түскен. Көзбен емес, көңілмен де көруге болады. Бірақта көруге тұрарлық не қалды дейсің. Алла өмірді жаратып ет. Тірілер бірін бірі жеп. Содан бары өлім пайда болды. Ал тірілер өлім қорқынышты. Сондықтан азапты ойлатты. Ол мен сияқты сүйген құлдарының ажалды өзі тілеп алсын дегені. Азыңдап кеп. Көк жуын үй бөлігінде көке бала. Мұна сен де ажалды өзің тілерсің. Менің өлімім басқаша болады. Басқалар үшін. Ай, ақымақсың қыпшақ. Сенің қолыңнан садақ тартудан басқа не келеді? Ажал жебесін кімге қадайтынын Алланың өзі біледі. Балуан, Қайырханды саған бердім. Қолыңды шауып тастайын, Балуан. Харемге барып шалбарың шешерде әтекке жанасың. Балуан. Алдияр, Алланың жазасына қарсылығым жоқ. Бірақ өлігімді қыпшақтардан жасыра алмайсың. Білсе қасыңда бірі де қалмайды. Ал менің кісілерім өтірік айтты дегенге сенбеймін. Көңілді мұнараңа соңғы атылған құрбаның үш күннен кейін өлер алдында барысыңды тайтады саған. Біз маңғұлдардан үш өсе көппіз. Есіңді жи, өзің өзің жау құл абырой таппайсың. Қылышыңды ал қолыңа, даңқты сонда кетесің. Қайырхан! Анты құмы, оны палуанның қолына беруге болмайды. Алдияр шақтың сиенімен қалжыңда ғана шығар. Сенің қаремдерің, палуан, қызметіңе дән риза. Менің сиенімнен қайта құбай сені сақтаған, қолың түгіл одан да зорынан айрылып қала жаздады.
Эй, кудуретің құлдық жаратқан ием. Алдиярдың санасына сәуле бер. Көңілді мұнырадағы пендіңнің шыдамын таусы көрме. Азабыңа төзген азамат етіп, ғазиз жанын шындықтың құрбанындай қабыл ет. Өлерім адым ау! Эй, оңбасы, оңбасы! Өкілді шақыр, өкілді! Шақыр! Шағыр! Өкіл ақшам намазынан кейін келеді. Айтпесе келмеуде мүмкін. Сырма! Шыбын шіркейді шоқшытасын. Ойларым болмаз. Бәрібір бір өлім. Эй, хан, мұның қалай? Тым бейіктет кетіпсің. Төмен тұз тақсыр, біраз әң білесең. Мүлдеген. Дел онда, дел онда. Сөйлесуге аңғайсыз. Оу, хан, бет аузыңа бешет тойғанда. Жоғынып ал. Көбідегі суа жоғын кемесе қармен түр. Ой, енем. Сарбаздарың шақыр. Өй, кешілер. Бұны мен әкетем. Жіберуге қақым жоқ. Онда иманың дейір. Сен қолына келе ме, қыпшақ? Сол да сөз бекен. Анау етікті кей. Жалаңақ жүргенің ұят болар. Жаңа күзетші қойыңдар. Ал ханның орнына зындандан басқа біреуді алып шығып біліп қойыңдар. Тоқтайды. Мына шауып тала жүр. Естіп білгені көп, сені жіберген адамдарға бір пайдасы тие. Эй, шал! Сен не деп бұл жұрап едің? Құдайдың сүйген құлы сен емес, мұна мен болып шықтым ғой деймін. Адамның ақылы келте, кіресілі шығасылы ғана, Алланың ақылында шек жоқ. Мекенін сезген боларсың. Жақынырақ кел. Менің көзім ауырады. Алыстағыны жақсы көрмеймін. Ал құлағым жақсы естиді. Неге қырылдап қалғансың, қыпшақ? Басымды шығыны жеп тесе бастағанда,
Өтірік айтып қоям ба деп қорқып алқымды арқамға дей достым. Әкем орнында Қайырхан мен ұмытыр. Сенің алты ярылың. Шым сөзіме сенбегенде өлгім келді. Ай, Қайырхан, Қайырхан. Ол сені 7 жылдан бері әлі көрген жоқ екен ғой. Емішім. Сен менің атымды толығынан ата. Білмесең алдыңдағы қыздың айтқанын тыңдап ал. Черкен қатын бүкіл әлемнің әміршісі Алдияр шахтың анасы. Дүниедегі барлық әйелдердің падишасы. Айт. Мені 7 жыл бұрын маңғолдарға жіберген. Отырардың әміршісі Қайырхан еді. Оған шексіз сендім. Саған да, Алдияр ұлыңа да. Аттанарда Қайырхан маған бұл дүниеде қыпшақтарсыз. Қараң қалған қара жер кімге керек деген еді. Мен құл боп барып мың басқа дейін көтерілдім. Талай халықтардың тілін, соғыс тәсілдерін үйрендім. Үй ішінде сыбырлап айтылған сөзді. Тыңшылардың қалай естіп қалай жеткізетін өнеріне дейін біліп алдым. Бағдат халифасының кісілері сеніменен сөйлесті ме? Мен Бағдатта болған жоқпын, әміршім. Шарапатты Бағдат туралы айту үшін оны барып көру шарт емес болар. Сен Қытайда болдың, оның тілдерін үйрендің. Ал сол сенің өмірде керегіңе жарады ма? Ал қыпшақ жерін Түрікмен Жәләлиддиннің қорғағаны лайық болар ма екен? Оны қорғаудың қажеті жоқ. Қарсы әскер алып шығып, Қарғыс деген қағанды Қытайдың алынбаған қалаларына қарай тықсырып, апанына қайтар жолып кесіп тастау керек. Егер аттарының басын бізге қарай бұратын болса, тек қана сирақ тылдиған маңғолдар емес басқалар да бұрады. Сен көзіңді нашар көреді деп едің ғой. Маған илан. Олар қара жерді қанмен суарады. Мен білем, талай көрдім. Сен әуелі осы жерді рахат көріп, біраз демал да, қайтадан бағана басындағы орныңа бар. Ұлы мәртебелі, менің ұлыма Қытайда емес, Бағдатта болдым дейсің. Бағдат халифатының жұрты патша тағына менің немерем, мәртебелі Жәләлиддиннің отырғанын қалайтынын айтасың. Бағдатта тақты уәзірді көрдім дейсің. Онда көрген тағы біраз адамдарды ғұлам көрсетеді. Саған кешірім жасалады да, Хорезмға мың басы боласың. Қош бол, қыпшақ. Сіз де қош болыңыз, әміш. Қытай емшілері жақсы көру үшін көзге шыны әйнек кигізді. Сіз емес. Менің көзім жайлайды, көзімнен басқа ешпенденің хақысы жоқ. Қайырхан саған қасарып тұрып алсаң, жеңіл өлім уәде берді ғой. Ал енді керісінше айтсаң, оған уәдені сен бере аласың. Өмір деген неғұрлым биіктен қараған сайын қызық боп көріні. Ал сендер мидай жазық далада жүрсіңдер. Сенің жарқырақты қызым. Бала күнімнен білетін бұрынғы құбайым саған ұқсас болса, қалайша жарқырақтық боламын? Мен табынған солғыдай қолын шегелетуді ойлап тапқан мынадай шегеме. Сені маңғолдарға жіберген Қайырхан отырар емес осында өз сарайында. Бағдатта көрдім дейтін кісілеріңнің қатарына оны да қосып қоюыңа болады. Ол сені құтқару үшін ешқандай әрекет жасаған жоқ. Жарайды, келістің. Әмірші ханымның алдында қазір сенің асығың алысынан түсіп тұр. Бері қара, ұнатсаң саған бір Египет әйелін жіберейін. Бойы өзіңнен ұзын. Оның да аяғы кіп кішкентай Қытай әйелін жіберейін.
Ыңғайға келтіру үшін оныңмен қалай сөйлесесің, а? Сені қытайтының білмейді деп, әлгі бір қытай аңсын ұшты ғой. Әлгім қауырмасы түрбін шығар, деді. Қайға, түрдіріп алып жүрме. Әмірші қаным жас жігіттерге қызыға қарай. Киімдеріңді ертең таңертең аласың. Не, профес. Бұл Қытай зеңбірегі өз қорғандарының қабырғасын бұзу оғана шамасы келеді. Олардың қорғандары өздеріндей нәзік. Сенің қорғаныңда бұза алмайды. Өздердің бәрі арзан қолды бұйымдар үшін Шыңғысханға қызмет етеді дейді. Біздің мұсылман жері мен қалаларының нобайын сақтастырмен жерімдеп береді дейді. Сендерде алтына құйған белгі бар дейді ғой. Оны көрсе кез келген маңғыл сендерге қызмет етеді дейді. Қазір нөкірлер бар дүниелеріңді ақтарып тінтетін болады. Олардың не іздейтінін білесің. Көзіме тура қарайтын бол, көпес. Әрине, менің көзім Алланың көзі емес. Сен табынып қызмет етіп жүрген Шыңғыс ханның да көзі емес. Ал сенің ұлдарың әзірше көңілді мұнарадағы палуанның тәрбиесінде бола тұрсын. Oh!
Sıram, seni Bağdat'a ölüştürüp birevler için kaşet bulur. Sarıqılakşın ıskan burungu kol. Şın men de Müslüman kaydağı jürgen kulga kizmet etip oylaysız ba? Men eş uaqta Bağdat'ta bolğan emesmin. Aytmaqşı sen bilüge kesti bir jay bar Bağdat halifasında senin tağına talaşıp jürgen kaşşağın Türkmen hanı bar deyip. Жатыңдар барыңыз! Өрің басын көтерсе, аяқ астында соғыс басталады! Атаманың жаңдықтары! Қарындар! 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 Егер сенің жаныңа осында жүрсе, бұны Алланың бұйрығымен істегенімді түсіну қиын емес. Жүресінде, кіля алуаның жүресі.
Kıtay'da ayağını men basam de bəvürü bulma. Kıtay. Havar veretin şimdi. Büyük tastağım. Esinde mi? Tağdır meni de senin otanında boluğa jazdı qoy. Tırsıqqanda mınaday şamdardın kesirinen Aŋduşunun gözüne tısıp aldım. Mümkün jaŋağının janı biyik tağdın üstünde uşıp bara jatqan şıqar hazır. Endi senin janın qay jaqa qaray şar eken? Sonu bilsem o şirkin. Hoş. Men Kıtayşa söylesem tau halkından başka eşkim tüsünbeydi eken qoy. Salay ma? Sen bayqısta. Bu ömirde meni tüsünbey ketetin boldın. Öldüm qoy, öldüm. Şunu bele kesgenim be. Şunda da degim jazılgan kağaz var et. Gözüm jumulmay turgan da sodoq berse. Kuday de kudu dine sağa da riza bolar. Senin ataların meni uqpay qaluwy mümkin. Men söylegende ne degenim tüsünbedim dep özün aytqan jaqsın da. Ya ya, biraz qiynalıp öletin boldım. Men sağan jalğandagı en mağızdı närse ata jurtındı mısalı. Esin aluğa uaqtın jetetinde etip. Onu jarda qatı suqqan joq. Degen men uaqtça jebe orna jumsauğa bata qala. Meni taŋdağan eken. Hey, kimsin ey? Men Allah'ın cebesimin. Қошу айғайлап өлең айтқаның үшін өз тілім, мен сені осылай жазалаймын, көке бала. Аңғылдар мені майданда қырғысып жүрген деді. Аяншы сезім мен өлеңін айтар ма екен. Жатқанса да менің ойымша саған ешбіріме жоламайды. Бері қараң жу. Бар мысың, Қайырхан? Біз сені кеше келерде күткен. Қандада да ұйықтаған, сені күтті. Міне енді бұның жөн. Ол сенің сұтанаңның баласы. Қой өбірім. Өбірлеп қой дейсің. Сонша зәлімсің. Зәлімдігің өз түбіңе жете жастады.
Мен Қытай демес, Бағдатта болдым. Бағдаттан Жәлеліддинмен бірге сені де көрдім деуім керек еді. Онда қазір қара пышақты мен емес, ана мәртебелі кіндігіңе өзің қадаған болар ең. Мені жендеттің қолына бердің, қайырған. Сол үшін сыбағыңды әкелдім. Мә! Жарықта кәл! Қарбыз шарабын ішемісің? Дәмін ұмытып алған жоқсың ба? Мені қайда апарасың? Бағыларыңа барасың. Жақсылыққа бет алды көрпес, мені еле өз қалдырмайтын шығарсың. Құлай қарай көрпес. Балаларыңа тиіскен жоқпыз. Тек тамашалап барып отыр. Хатшың мен құлығынан жауап алдық. Бағдатта болдың ба деп сұрадық. Болдық жойдам. Балаларыңды сүйдеді. Мұнда не істесең де көнел. Саған абырой болғанда Бағдаттың қайда екенін дәл айта алмады. Балаларыңды алып кетуге болады саудагері. Biraz ehter yığan son. Bunlardan tül alırız, adam tappaysın. Türlerin ne bok çekken? Çayın altımız. Necası ver. Köpes, al diyar taksır kız niyetine rizap olup, sağan kolundağı bilezigin silada. Almına kandar, Bağdat'ta satılgan opasızlar, özün aytkanday. Әй, көпес, 10 дирхам берсең, үйің арқалап апарып береді. 30 дирхам берсең, балаларыңды шыттай қып, киіндіріп жібереміз. Екі күннен кейін жолға шығуға болады. Екі күннен кейін емес, ертең жүру. Хатшы қайда? Тез кетпесең, хатшының қасына сен де барасың. Көпес, балалардан қан алу керек. Бағдатқа аттанғысы келмейтін түрікменнің қыпшақтың қандарын Алдиярдың нөкерлері көңілді мұнараға алып кетті. Мен Жәлеліддинге жалшы бердім, бірақ әміршінің сарайын айнала қоршап тұрған нөкерлерден жорғалаған
Tışkan da öte almaydı değil. Sen özünde Allah'ın zemesi mi diyorsun? Zemeden sadaka get! Şıngıs Khan'ın atının Kılıç Khan'ına kıttırmadan baksın! Volkan'ı şerseğe Unay deken! Ya Unay! Unay'a! Ol özüne kısmet etken adam kompastır! Ama gündüm solayda çıkar! Mangullar'ın biz oylayan barlık kaskınandığını aygalaptır, başkereler! Bağına basında atılgan büyü! Ölüp götürün gereken! Sonda şıvın canını şırkatıp çıkan aşçındık! Al diyardın namısını bozulup koluna kılıç tutan bolar et! Мен 5 адам жибердим. Шуу кайтып келди. Бирде бириң эстип отурсуңдар, кыргыз тигири бирде бириң ондай ерлик жасай алган жоксуңдар. Ажал алгымдан алып жан кысылганда мени бәриң сатып кеттиңдер. Азабына төзөр адамат туузалмаган. Халкым кандай бакытсыз, кандай зор деди. Акыйкат сөз. Халкыңдын кемтигин толтурган. Жүгүм көтөр. Кайтып Azalına tözüm! Dinemez Kayırhan. Oğuz'dan o jeyninde şanlıktaydı. Dinesi esimde yok. Anamın atı men alın tedeyin. Osunun bärin bağınanın basında men daydam. Al senin giygenin altındangan kebiz. Adında adağına say, Kayırhan. Bolsağın ömür sürü mündetin jükteydi. Sen meni öz yümde tərbiyele ben. Al hazır. Özüne de, üyüme de tükürdüm. Osını aytu üçin әдейі geldim. Al endi jendettärinde şakıra ber. Ula emirşiden men üçin sıbağınıңды alasın. Jok, men özüm aq. Özüm aq. Есім қапқан ит болдым. Ит болдым. Шаршан. Егер күшті адам әлсіздің намысын қорласа, әділетсіздік қана болмақ. Ол әлсіз адам күштінің намысын қорласа, әділетсіздікпен қоса масқаралық. Ал сен алдиярлардың қызметшілерін өлтірдің. Бәрінен қиыны кіші хан білуге тиіс емес сырларды білгендігің. Жер бетінде мыңдаған жыл бар. Менің саған берер кеңесім, көз көрмес, құлақ естімес жаққа кетті. Карайзын теңізі жақта адамның бет бейнесін өзгертетін бір жер бар дейді. Бүгін бір тыныш ұйықтайтын болдым. Үнемі өзің сөйлесе беруге болмайды ғой. Құмаш мен Қайырхан. Thank you.
Kalın kişiye kalın Tağaladan yelge şahsılık suradım. Allah'ın bergen buyruğun endi senderge aytamın. Bugünden kaldırmayımını vekildir arkalı sol halıklarga çetkisindir. Benim şanımday şahsı görötün. Ülken olum Jalaleddin alstağı geratka el bas karuğa barsın. Onda tırgan halıklardın da parasatlı başsı boluğu gerek. Al benim askerlerimden, din için şanın kıyatın kandar men emirler barekenine özleri şetet. Bağdat'tın halife benim atım ve kutba okudan bas tarttı. Ol bizge köp kılmış şasadı. Ariyattan bezdi. Onun bu kılıklarına köz şımıp İslam dini korkansız kaldırığımızga bulama. Asıgan sender cevap verin der. Olmasa Hastanızı Bağdat'ta! Hastanızı Bağdat'ta! Hastanızı Bağdat'ta! Hastanızı жака аяк баспасын деди. Отурарга деген ме? Алланын жебеси. Bana bana kakak olur, ötürüyor, ötürüyor, ötürüyor.
Алла тағала алғашында дүние жарықты осындай қып жасаған шығар. Айда сол дүниені бек мұнаусыз жаратқан болар. Қарын әміршің, мен туралы сенен өзі сұрады ма? Мен оған сенің жанталасып жиған қолың қақаңның өрт дауылының бір бұлдақ түтініне де теңгілмейді дедім. Ол маған мынаны берді. Мұндай білекпен әлемді зілзалаған деп жүрген байқыс. Бұл шақтың бала күнінде салған білесі. Не үшін мына қаланың айналасына екі қатар тас қашалған? Бұл отырар. Қыпшақ даласының бас қаласы әлемдегі ең бай қала. Қорғанында биік, әскері де күшті. Бірақ Мұхаммед шах Бағдатқа қарсы соғыс ашты. Біз сауда керуенін жүргізген болып, торымызға өзімізге керегін түсіре береміз. Кімдегі матын асығыс ерттесе, алдымен алып түсетін сол болады. Біздің жүгіртқан керуендеріміз жер жүзін түгел шарласын. Біреу отырарға барсын. Жүзбашы, шолғыншы, бақадурлар, кектілер, жай қызметші не мал айдаушы болып барсын. Олардың астыртын жүрген қайырхан сейлетін болсын. Ал ішкі сырды екеуміз ғана білейік. Керекті бұйымдар мен мұсылмандарды өзің таңдап аласың. Сен өзің сол қаланы қысың ғой. Солай ма? Иә, ол қаған. Мен Үргеніштен. Дүниені кезіп сапарда көп жүресің ғой көрдес. Адамы мәңгі өмір сүретін жерде кездестірдің бе? Жоқ, ол қаған. Естігенде жоқсың.
естуімші ондайлар көпті. Ал менің көргенім 200 жыл немесе одан көбірек өмір сүргендер. Енді ондай адамдарды кездестіре алсам ба? Осында немесе менің барған жеріме ертіп кел. Әйтпесе қайда тұратынын біл. Балаларың осында қалып демалсын. Қажет болса бірнеше деме әйел береміз. Бір құдайдан кейінгі табынар тәңірім сенсің қаған. Оны баяғыдан түсінгім. Бірақ балаларға мешіт керек. Құдайсыз жер жоқ. Намаз оқуға қай жер болса да болады. Бірақ менің бұл айтқандарым көпес. Есіңде болсын, сенен ақыл сұрағаным емес. Ұлы қаған, менің балаларым. Адасып қалдың ба? Балың әлі көпес. Есеп айырысайық, мен әрі қарай бармайым. Әй, қозғалыңдар! Елу дирхем кем бердің, саудагер? Қолына қару ұстай алар ер азамат Бағдат жорығын аттан қалып жатқанда. Әрі қарай бармайым деп тұрғаным Мұхаммед жақтың нөкерлерінен қорқасың ғой, ә? Басып жүрген сені жалдайым деп босқа шығындана жазасың. Най тартыңдар! Жақсы қызмет көрсете алмадық па көпес? Таңертең ғана риза болған сияқты боп көрініп едің. Айбай, не қылғаның? Бұл күлмәліктің байы ғой. Бір қадағына біраз сатып алуға болады. Не қылғаның? Құдагердің қалғаны жолда тола. Жолыңда мен бар. Нөкерлермен сөйлескенде аузыңа ие болып бірдеңгені басытып жүрме. Онда менен құтылам деп ойлама, үйіңді де біле. Есіңде болсын. Қозғалыңдар! Бай болады.
Mümkün Xarezm tenizi degen osu jer şuar. Adamın bet benesini özgördü. Ey şal, men umutkan jaqsın da? Bağan basında turğanda Qudayğa bir tağan jaqın edin. Bıraq ol jer sağan mamağan boladın. Sosun bosattırğan men edim. Qalay, sonum dürüs boldı mı? Kıpşak. Allah'ın jebesi. Qalay, bul dünyada bitirip jürgen isin köp be? Ey joğa. Sağan jete almayım şal. Allah meni Qur'an sağına qayta salğan. Sodan äli alatın türü joq siyaq. Esesine qaltam qalıngdat. Qalasan esek satıp apereyin. Sonan sonra ikimiz birge safar çekeyik. Menin bilmeytinlerimdi sen aytıp ber. Senin aklın men bağıtımdı belgilep durus jolğa tüseyin. Tıptı Mekke'ge barıp qaşıp olup qaytumızğa da bolat. Qalay? Kettik be? Beyle, men özümde mängilikke ketkendey sesinemin. Ақыл дегенде басқалық толтыруға болады. Егер сиятын қуғысы болса, ал сенің басыңа бір ұш шалағай шарпа, ақының да сиймай. Әй, егер білгін кезі, Құран мүлде қате түсіндіріпті. Мен оның өзім түсінгендей дұрыс мағынасын айтып берейін. Thank you.
Хан, біз отырарға көп ақшамен барамыз. Тек жолда шпеші. Жәрі. Әуіндегі сары құлақ шыңсқаның бұйымдары. Әуін басын жүздің адамыз сұмады. Sen bizde küte tur. Etme. Sen eş kaşan oturarga kürmeysin. Onda bizden şarvamış. Ahın dekesi artık dönüyoruz. Oturgan çıkarsak şarkısı kanan buyumları ötarsan. Savdamızdan sati tüsbeytin şıkar. Arpadan aşılık amına şarap tüşsen. Ayırhan Mongolların kerüvenini ötüge ruhsat et. Onda attan ayıl. Gettik. Mongoldar, malay da uşun ye malay, olmaydı. Bolsa sarvaz, etmese, eşkı. Bu yerde jaksı qawın üsetim boladı. Мүмкін, бәлкім бір рет сатып алғанда шығарымын. Андағы құлдың сандырағын тыңдама. Бұл үйден сендерді қуып шықпай. Менен қорқпа. Неге қорқам? Менің күйеуім қасиетті Бағдат жорығында шәйіт болған. Сосын... Апа, бұл керуенмен келген монғолдардың тыңшысы. Сені танымаса, оның құнын неге тұрар еді? Дәл қазір сенің құның міне.
Мен бүгін ақ қайтып келем. Босағада ұйықтайын. Балақай, көзің нашар береді екен. Қытай дәрігеріне әкеп көрсетем. Олар көзге асыл әйнек кигізеді. Жақсы көретін боласың. Мына жерін оқ. Қараңғыны қарғап сілеген шыр шығыстың шырақтаны жаққаны. Ал, бұған не айтасың? Мұнда кереметтей данышпандық сөздерің жазылған екен. Бір таңғаларлық жай. Осыншама асыл ойлар айтқан данышпандар тұрғызған халықтар мен мемлекеттер қайда құрып кетті екен? Иә, жөн айтасың. Ойлы сөз. Сен осы Бағдат жорығында болып дейді ғой. Сенің жақсылығыңның арқасында қатардағы сарбаз болып қатыстым. Қалай аман қалдық? Сарқан бәрі бір емес. Монголдардан үйренген біраз өнерім бар. Солай. Таптың ба? Жоқ. Бізде. Айтпақшы, сол кезде асуда қатты аяз болды деп еді. Бетіңді сонда үсітіп алған шығарсың. Иә. Мен қателік көшкіннен ұшып түскен бір түйір таспын. Жалған. Бетіңді жорыққа дейін күйдіріп алғансың. Керуенші көпестерге жалданып, бозаға тойып алып, кез келген жерге қонып жүрсің. Қазір бұралық итші маңғұлдардың керуені ілесіп келдік. Келме деп едім ғой. Мен келін төбеге бүгін кетем. Таптым. А? Сен оқы. Дейін. Не оқырсың? Жарай жап кітапты. Үйге бар. Әр кітап толғандан шығандық. Одан айрылсаң барыңнан айрылғаның. Ерғырыш, егер біз қаптаған өрттің жалыны мен уақыт тарихтың тозуына көңгіміз келмесе, бұл асыл мұраны қалай аман сақтап қаламыз. Менің ойымша мұны балшық сандықтарға салып, сыртынан өзіміздің отырардың кірпішін қалау керек. Қытай фарфоры да шірімейтін мықты ғой ма? Бірақ оны жасайтын шеберлердің қазіргі заманда жұрнағында табатпайсың. Мен бүгін өз үйімді түнеймін, айырған. Қалағаның болсын. Бірақ та барлаушы маған да өзгеге де қызмет істеу мүмкін. Сондықтан сен мен үшін енді жауынгер емес, үнжусың. Маңғолдар қамалды жеп жатыр. Сенің не қып? Үнің шықпайды. Оны өлшетін не қылар? Керуенде 8-ші түменнің бір адамы бар. Ол жайылым, құдық, ат жайы сияқты шаралармен айналысады. Ол тағы да басқа бір жүзбасы бір мұнарадан 2-ші мұнараға тартуға қанша арқан керек, анық біледі. Қытай болса, қамалдарды бұзу үшін зеңбіректі қайда қойды айтады. Қаламызда маңғолдарға көрсеткен кейбір қызметтері, ияға ерқан кейбір қызметтері үшін жан сақтауға кепілдік беретін, кішкентай ағаш белгі алған, Құтайдың сүйген құлдарының пайда болғанына, өз басым, еш күмәнданбайым. Енді мұна маңғолдарды өлтірсең, Шыңғыс ханның тұяғының астында бірінші болып біз қаламыз. Сен біздің құрғанымыз туралы басы жоқ. Жоқтаудың ма? Соңын ғана. Соңқылдап тұрсың.
жұлып тастау қиын болар. Алайда қиын деген сөз маңғолдар үшін ұзақ деген. Меніңше олар қаланың астын қалай үңгіп каналдағы суды қалай бұрамыз деп дауласып жатыр. Сықты әскерлердің кіші ауырады. Ат үстінде жүрген адамға қайта қайта түсіп жүрелеп отыра беру оңай емес. Рақмет қайрат. Олардың қорқатын бар бәлесі осы. Ал таза сусыз жүрелеп отыратын олар емес біз боламыз. Арслан тіріме. Жақта мен сияқты досың болып бет. Ей, дүлей. Дүниеде жоқ қой. Әнжудың айтқаны рас екен. Мына алтын белгі шелпектің ішінен шықты. Өмір бойы үрейдің құлы болғандықтан қазір сенде қорқынышты қалмаған болар. Бірақ Алла Тағала оны саған түгелдей қайтарады. Маңғұлдың жаушысы мәліметтерін жаттап алып, қағанына ән қылып айтып беретін көрінеді. Сен де қағаныңа менің халқым туралы, қаламыздың биік қорғаны, қылышымыз мен қорамсағымыз туралы әндетуді ұмытпа. Бұл жерде болған жайлардың бәрі ұлы Хорезм шахтың пәрмені екенінде әніңе қос. Жол бойы біздің Қыпшақ қалаларының алаңдарында да осы әніңді үздей шырқарсың, Көпес! Қандарын орындап, сенің басыңды беріп, тұрыштықта бұлым керек еді. Алдияр тақсыр, киелі Бағдатқа жорық жасама дегендердің бәрінің басын алдым. Ақыры әскерлерің Алланың қақарына шырады. Мен керуен тонағам жоқ, жансыздардың басын алдым. Қамалдарыңның ат жаятын жерлерінің суреттері сол керуеннен табылды. Сен бір көпестің қаханның құпия белгісіңіз деп едің ғой. Міне. Мен сенің қуатты туыңның қанатының астына кіріп, әкем қойған алып терек деген атымды өзгертіп, Қайырхан болғаным туған қалғымды ғана сақтап қалу үшін емес. Маған әскерлерді сынап көр. Бұл сарғылақты Қытай қалаларына қуыптық. Өз жерінде қарынын жарып, шегін итке сүреттірем. Сонда сенің қалаларың тыныштық табады. Даңқым артады. Оның ер жетіп, өз алдына шаңырақ көтереді. Өзіне қарасты ұлысын құрады. Сен Қайырхан, осы соғысты қаладың, өзіңше ұлысың. Болмақсың. Ойланы көрейік. Аңғолдың елшілері кірсін. Әміршісі қақан жіберге. Әлемінің әміршісі құдіретті қақанның кесімі біреу. Тоналған керуеннің құнын берсін. Тонаған Қайырханның басын берсін шақ. Бұл
Олар мұсылман, кәпірге иманын сатқан. Балуан, саған бердім. Мына бір найсаптың көзін құртыңдар. Қалғанның сақалын өртеп, жыртқыштың бейнесі салынған таңбаны күйдіріп басыңдар. Yen çıka ölüm çok. Yenim de kanka boyansın. Алдиярымыз Мухаммед Шах, Хахан елшісінің басын кескен қылышты саған беріп жіберді Қайырхан. Және де отырарды сенімен бірігіп басқаруға Қараша қанда тағайындады. Сенің ерлігіңе оның даналығы сай. Мейірімді тақсыр сені асып тұрмайды. Дегенмен де ертең таңертең үйіңе қайтатыныңды біледі. Қалалың осында үргеніште қалады. Онда қосын жолға дайындалсын. Кім таң атқанша үлгермейтін болса, жазаланады. Естідіңдер ме? Тақсырымыз түнімен ұйықтамай. Әскер қалалардан шықпайтын болды. Қолбасшылар да көңілді мұнараның басында қалады. Біздің жеріміз оған қайыр кең депті тақсыр. Шыңғысқан әр қалаға шүйілген сайын әлсірейді. Құмы таусылған қиын ұзақ соқпайды. Замана дейтін түпсіз тұңғиыққа батырар. Ал сен осында қаласың. Үргеніште. Hayır! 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 Hay
алып шықсаң да, мен оған хабар бергем жоқ. Сен ұлы қолбасшысың, Қайырхан. Мені қасыңа, кім болмаса, мың бас етіп ал. Кеңі, кек жолдан! Айырхан өтінем. Айырхан, құлым болайын. Басқалардай болмашы. Мынаны қылышыңның басына байлап қояйын. Соғысқанда олай кедергі болады. Жұлып тастағың келген кезде әскеріңді кейін қайтар. Шу жануар. Бесінші түменіңді қан жосағып жайратып тастады. Олардың орындағы меркіттер түйе мінген қыпшақтарға ат пен төтеп бере алмады. Хақан олар өзіміздің істегенімізді өзімізге қайтарды. Түнде ебін тауып сенің бесінші түменіңді қоршап алды. Меркіттер пышақтарды алдарқатып кейін қашқан кезде бесінші түменді жайратып үлгерді. Олардың орындағы меркіттер түйеге мінген пышақтарға ат пен төтеп бере алмады. Хақан олар өзіміздің істегенімізді өзімізге қайтарды. Хақан шақырып жатыр. Хақан, олар өзіміздің істегенімізді өзімізге қайтарды. Түнде ебін тауып сенің бесінші түменіңді қоршап алды. Меркіттер қыпшақтарды алдарқатып кейін қашқан кезде бесінші түменді жариятып үлгерген. Олардың орындағы меркіттер түйеге мінген қыпшақтарға ат пен төтеп бере алмады. Түменді түгел жайратуы мүмкін емес. Майданнан қашқан жаны тәтті. Босқындар мәңгіліктің не екенін білетін болсын. Елге жетпей. Мынау көңілді өмірден қорықпайды екен. Бұл енді өзеннен сол жердің қаласына қарай ұшқан маса тек қана менің әскерімнің үстінен ұшқанын міндетіп айтып берсін. Кейтетсе етігіме жармасасың керек болды, шашып берейін! Қаған үшін өзіңді жауынгермін деп санайсың. Сен оның қарауылына үлінген Thank you.
жаз. Жазып болған соң кет. Әйтпесе менің қарғысыма ұшырайсың. Бүкіл қыпшақ аруағы көрдім, басын көтеріп сені қарғайды. Жаз, анық қып, адалдықпен жаз. Өйткені сенің жазғаның уақытпен тайталасқа түсер. Егер Алла жеткізсе. Былай деп аяқта. Бұл уақиға алу жылының қойғашар айында болды. Біз Қыпшақ әулеті қоштасамыз. Менің халқымның күні бітті. Бас көтергенше талай заман өтер. Al hadi tez git. Айтқаным істе. Bastı kesiğe. Kesiğe. Kana. Kana. Donuş. Gel. Dalmağa indi şeş. Tabasta adam Deniz beni istiydi. Bile oynav kirin. Қарама қарсы өңгір қазыңдар.
Қарамай мен от дайындалсын. Жақында әміршіміздің көмек келіп қалар. Ал сен сыбызғыңды тарта бер. Күзетші тұтқындарды айдап келеді. Таңертең шабуылға шығады. Шырайландырады деген осы, енді білестірейді. Не деп отырсың, шал? Неге осы менің жолым болмайды, Өнжу хан? Өмір бойы көксеген арманың құлдықтан құтылу еді. Сен құтқарам деп өді бердің, ал құтылдым дедік. Одан не пайда? Бәрібір үйіме жете алмаймын. Маңғолдар кескілеп тастайды. Малының есесіне сенің елің алыста жатыр. Туысқандарыңа да ажал құрғы жетпейді. Менің қайғыратын ешкімнің жоқ болғаны жақсы деп ойлайсың ба? Біреу үшін бостан босқа өлгім келмейді. Тіпті сен үшін де. Кешір мені. Жаздың күні сарғайып жапырағып сөтін бақтарыңды өмір бойы жек көріп келіп ем. Қазір қиратылып жатыр. Қалаларын қолын кеудесіне қойып табыртқа жатқан кемпірді. Сол үшін өлуім керек пе? Жоқ. Бұл менің өмірім емес, маған жат басқаның өмірі. Иығыңда жауыр жоқ, шамасы мойынтұрық кигізбеген ғой. Кигізген жоқ. Ендіше қашып қолға түсіп көрмегенсің. Болмайсыз. Жебімді берші. Не қыласың? Берші өлеу. Мен сенің арқаңды көрген қамшының өзі жоқ. Демек өміріңде қожаңа қол көтеріп көрмегенсің. Сондықтан сен мені ешқашан түсінбейсің, шал. Ал! Ал!
Erkan. Bu arbal. Aldağılar. Tutkun sarbazlar. Şın askerleri jer astı jolumen gelin. Yediği olsun da kolun bir direkti. Senin akkalcın bilgi. Boldu. Sünnün şartalendi şahı ol, bizge eştine görsetmedin koy. Durup dostayım.
Anju! Anju Khan! Gittik! Gidiyip sen! Paranoydu kıyınlar! Басын үйіттік, енді құйрығынан шыққан көп түтінді көрейік. Yeah.
Kayırhan seni soğuz kalmaydın bu. Sebebi ne? Önce uğan seni Kayırhan şakırat. Mangollardan gelgen konak otur. Geldi de. Mısın Arslan Han? Basın dağıtma beri qara. Atıңды қоя бер, танып көле жатқан шығарсың. Мен қой. Мың басы інжу. Қалай? Арқаңды қасып берейін бе? Бір кезде жақсы көрушің ғой. Осынша неге жүдеп кеттің інжу? Bırak men sağan yok bilemeyim. Gel otur yetişer. Otur. Söylüs. Katınların men malın aman da. Oğlum şu git bulgan şağır. Алақ мойынды негім шо? Бір жүді өтіп, жай мұң басы өртіп жүрсін. А? Сіндім. Олы қақан, отырарды ол алмаған үшін қатты қақар төккен екен ғой. Мойынды. Бұл жолы жоқтығың білінді. Сені Қытайлар тұншықтырған шығар деп ойлады. Сен үшін бір қаласын өртедім. Бірақта отырардан кішілеу әрине. Мен әберген беделіңмен даңқың қайды? А? Сенің халқыңның қақ жартысы қайды, Арслан хан? Монғолдардың табанында жаншылған руластарың түсіңе кірмей ме? Әй, Ноян! Мұның меркіттеріне қанды жорық жасаған сен емес пе едің, а? Бірақ біздің қалаларымыз сендерді күтіп алуға дайын болды. Сендерде ешқандай да қала қалған жоқ, Жухан. Мына бір шапырақ шүберекті Бұқара қаласындағы құдайларыңның үйінің шымылдығынан кесіп алдым. Самарқандта да өргеніштене біздің иттеріміз жортып жүр. Сенің месқарың жақың, қаханның жатырдың босағасында қаремдерін оқырандыратын құтырған мүшесіне байлап отыр. Ұстаңдар! Байлаңдар! Олмаздар! Қаншама қателік жібердік. Мына ол шүбірік емес. Бірақ қатты ұқсайды. Алдыңды кінәлі болатынмын.
Amal çok solay oldu. Şimdi bir göz göreydi. Öyle kuruyuş. Eğer kargızatkır elgin merkittin bu şüpürüktü bu oranı kulatma gelgene ödürük bulsa, onda oturardan da Aldiyar Şahkı elgin deyiz alğan belge aparmasında kim gebil? Şimdi şemden günü tünü kütüp oturgan 50 min asker gelmeydin bulganı koy. Tümde biz mağğullarda solüstü jatın ötküzemiz. Olsızda halıqta şağılgın otta gün. Konaqlar ketken son, ürgün itpen kütüşüge eşkim nazar audarmaydı. Kumar ekün mağğulşa kiyinesinler. Eğer ötüp kütalsanlar, künşüge Karataudun basından ot çıgasınlar. Senin şu Aldiyar Şahkı kata barası, menen emes. Karaşa Khan'ın adından. Taqsır men onca jaqsı görmeydi. Qayır Khan, Aldiyar'ğa jibere şaushu, men emes bolğan. Tınız! Al endi jönel. Al şübürekke gelsek, Önşu Khan. Jağday bulay. Eki ağaçtın arasına şübürekti gerse, jel soğukkanda jalbıratıp, jırtıp jübered. Eğer ağaç elsizde şübürek öte moktu olsa, ağaç sınad. Al eğer onu jelken kıp kayıqka boylasa, kayıq jüzet. Neg olay, Önşu Khan? Meniñşe, kayıq jeldin arğına könet. Senin Arslan Khan'ın özünün yepti merkittere mıktın oyandarı men asık oynaydı. Ola sıktı men de oynayım. Senin sol mangol dostların men oyun üstünde gangimemizdi var. Olar mağan dost ben karaşa istigen jok. Men eşkimge senbeyim sonduktan da otur adamın. Senen de küdükten girem. Katilesipin. Tili kesilsin. Amin. Allah kafirlerge jaksılık jasamay. Allah İslam dinin korlaşılarga jaksılık jasamay. Allah tek kana bizdi kolday. Allahu akbar. Әлеуметке жеті күн бойы намаздан кейін осылай деп жариялансын. Кімде кім мешіттің құлауы Алланың бізге жіберген қаһары десе, немесе жұрт жиналған жерде сол туралы сөз қылса тілі кесілсін. Жұртқа сабақ болу үшін жендеттер бүгін айтпадым дегендердің де тілін кессін. Мен айтқан жоқпын. Айтқан жоқпын Құдайым! Мүмкін мешіт астының бөліктен құлады деп жарияларсың. Маңғолдардың қазғанын көрдің.
Uyan sen hekim. Ey Mangul, tezirik eti kurek. Gözüm bıldırayım önce bu. Elde bayağı basın mı? Basın koy, basın. Eski meşitten kümbüzü kaydı gittin. Kanı oğlan ikimiz. Rumduklar men parslar. Kanday jaldayla olsun. Çepte küsken teyler şeyiniz keketse de balçıktan soğan görsetmiş belgi jasap koyadık. Bunday men bizde hiç kim aynalsımay. Bunları dursunuz koyuncu ha. Boy, kıyanın. Қалғанша өңірде қасиет қалмайды. Ұйқы деген өлген мен де. Әй, жүз басы. Ұлы Қара Шаханға тағзым ет. Atkacağım.
Dayındalımlar. Hırımlar! Çekler! Hırımlar! Hırımlar!
жатыс. А? Бәрің жатып қалғандарың не? Жұм көзіңді. Ашпа. Buruk bari. Вот ты что? Ну, я уже увёл, да? Ага, ты! Ага!
Ашиль. Соотлан. Ясын үндүндө. Үргөч, үргөч. Ямар үндүндө? Бүгөлүк характерим чийим бил. Сөгтгөн үлгэш таарч. Эй, чи саа үлгэш. Баруудсан зоргоч хөөе. Үр буудга бууд. Сайн буудч гадаа тав. Агаадэр. За, тав. Өөрөө хатсан. Өөрөө байхын Ar yaji ol ki modin araş. O şine ara o şine yürü yürü. Oy. Ar ay. Çayır Ali. Şeyin bodun. Şu kayır ha. Şu vadalar. Bunu. Mana o adamı kim tanıyır? Otrar'dın emrişse Hayır Khan'dı kim bilen? Bärimiz de tanıyımız. Bärlik kıpşak. Özünün ulumuna bala da bilet. Ol ırı kol başı. Eğer biz Kağan'a kömöktes degende... Mämär rende kol. Kağan. Şey de o Hongwei, Man Dao, ki ge da bi zi ren, neng go, ban zu. Özüm savdıgır şey söyleydi kendisi. Kakan öte ken oylay. Honkak murun adamının oğan, kömökte suge de karşılık görse tüge de dermeni jetbey. İgo Panto, şu bu ige, şu şen zay Mengu bin de mian qin, şu şi ge huay li zi, ni tong yi ba. 蒙古兵要走遍天下各地，所以你的随从人几乎没有敌。 Bir tutan adam, Mongol askerlerinin gözüne körünbeu керек. Onun jamanır mekenin bilesiñger. Mongol askerleri jalganı jalpağınan basıp erkin jürüge tiyes. Jer üstünde, senin adamdarına Орын жоқ деген сөз. Şeysin be.
бәрінің ойлағаны сенің дойыңда болыпты. Білесің бе, мен туған күні алапат жел соғып аспан сап-сары боп кетіпті. Менің көзім де содан сарғайған. Бірақ жұрт менің қаһарда ол екенімді түсінбеді. Өзгеге есем кетіп қорланған сайын көзім онан ары сарғая берді. Бірақ мен басқаға қарағанда алысты көріп көп байқайым. Ал есту құдіретімнің өзгеден ерекшелігі шамалы. Менің көзім сары, құлағым сары емес. Маған ат таққанда да қателескенсіңдер. Сен менің керуенімді кескілеп, дамбауым бұлғап алған көпесімді қайтарғаныңда, көзімнің сарысы тіпті қоюлана түсті. Сәл оны. Кімдердің көзін жойғаныңды өзің білесің. Ал мен сенің талай түмбеніңнің дамбауымның ауын су қылған. Етші. Жемейім де. Ана отырғандарға қараш. Бұлар оқымысты шалдар. Дауыл тек қана қоқысты көтереді. Тек қоқысты ғана. Екеуі де бір халықтың ұлдары. Сөйте тұра біреуі, құдай сөзі бұлай десе, екіншісі жоқ олай емес дейді де, сол үшін ғана бір-бірінің жон терісін сыпырып беруін дәтінеді. Менің атым олардың сол құдайының үйінде байлаулы тұрғанына қарамай, таласатының қайтерсің. Ал мен олардың халқының жер үстінде қалу қалмауына әлі үкім айтқан жоқпын. Тілдерін алып бірінің айтуымен екіншісін өлтірсем, екеуі де менің өмірімді ұзартуға уәде береді. Сенің еліңе осылардан бастап иғылдағы ұрпақ келсін деп, жеріңнің үстін атымның тұяғына таптатқанымды неге жөнсіздік деп есептейсің? Менің Қытайым ұлы қолбасшылар туралы көп хикаялар айтқан. Бүкіл бір халықтар құрып кетіпті. Бірақ бәрбір жұрт сол әміршілер туралы анық деректерді еске сақтап, ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп тұрған екен. Кейбір деректер құлағыма майдай жақсы, ал қайсы бірін тіпті тыңдағым да келмейді. Сол әміршілердің бірде бірі мен сияқты болмаса да, келер ұрпақтың мың жылдардан кейін менің ісіме қандай баға берерін алдын ала ойластырып қойғаным жөн. Әрине, сен де сол деректерден артық емессің. Бір кездерде жұрт сенің қалаңның тарихи тағдырына онша көп мән бермегенін қалаған болар едім. Өйтіп дәріптеудің көрі күлкі ғайналғаны жан. Неге түсінесің? Дұрыс. Егер әлге етті жегеніңде, сені шатырымның босағасына шынжырлап байлап. Тамақ қоянда, ал сені мәңгілік қаттандырам. Бет бейненді балқыған күміспен құят. Әрине, бұл сенің тарихи тұлғаңа көрсетілген артықты құрмет. Бірақ екінші жағынан, мен түмендерімнің қанымен жеңіске жеттім.
кездерде біз де әділет таразысына түсеміз. Менің ісім сол ұрпаққа ақиқат болады. Солай мақтайым. Babamın ömrüm özüne kıy. Jarık dünyada bir bala tırırsa nen ketet. Eğer sen sektlardan ırpağın tırı kaldırsan, erten olar menin nemerelerimin basın keset. Ay Kıtay, kümüsün de ayama. Дайын болып қо. Балтия, балтия. Adam şu kolyeyi çakın araç. Darca darca öldü. Şimdi ben çatıya gavuk. Es
Ustam edeceğim Alkan. Her mi oluyor? Oyvan balo. Yelin jerin saltın bar. Muratına jeter adam talpınğan. Tavday büyük azamat o bolsan da Obusundan bir kızdı saklap kal. Mana Taktayşanın kömögü tiydi. Mangoldar kakbanı men aşkan eken dep osu Taktayşana berik betken. Mağan kanday siylik beresin han. Ha? Basına bostandık ber alam. Sen nağız su ayet ekensin hanın jo, Kıtay dergir neke emdetem degenin qayda? Sen olsa, iki yıl çoğalıp etkende ne istedik? Kan döktüm. Biz köp şaykasta her türlü jağdaydı basta bedik. Bırak toqrağın jerimiz bire vaq boldı. Baskaşa bolıp şuğu mümkün edi qoy şalım. Olay olmadı. Ama o ne ha? Ya, benim de tağdırım tersinşe oldu. Mına kız baladay gezimden beni kul bulat deyip kim oylağan? Ha? Ya. Әлем бітірендікен Алдиярды. Қанғы өлет деп кім ойлаған? Әйел затының асыл кепті ханшасы. Шынжырмен босағаға байланып. Лақтырған сүйек саяққа көзін сатап деп бедік.
Kanam menin kasiyetti kalamdım. Ne bolganın karaş? Al endi, elim uşun azap şevuşu sen bol dedin Ulu Kayır Han. Sol azapka öz basın kirdi. Эстеуімші, біздің отырар басқа қалаларға қарағанда беріспей, ұзақ шайқасыпты.